Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars 27 di yanüari 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. CPB bes ta organisá sipnosio tokante dato digital i privasidat den Reino. Polis ta duna 75 but i 25 atvertensia pa plachi di number. Sentro Akseso i Fundashon Tienda pa Konsumidó ku proyekto Wak Bo Sèn pa edukashon finansiero. Dos boneriano den Festival di Tumba aya na Kòrsou. Televidente, danki pa sigui ku nos. Den kuadro di Dia di Privasidat, Komishon Supervishon di Protekshon di Dato Personal, bes, CPB bes, ta para ketu na protekshon di dato personal den Reino Hulandes. P'esei, CBB bes ta organisá un sipnosio riba djarason 28 di yanüari tokante dato digital i privasidat den Reino. Glenn Today, presidente di CPB bes, ta splika. Asina ki nan ku Boneiru, meskos ku resto di mundu, naturalmente ta den un desaroyo den kual bo ta mira ku mas i mas data personal, informashon di bo mesun persona, unda bo ta biba, kiko ta bo preferensianan, bo kumindanan ku bo ta gusta, bo yunan, bo famia, tur esakinan, e deportenan ku bo ta gusta, tur esakinan mas i mas bo ta mira ku nan ta ser kapturá digitalmente. Por ta bo ta riba medianan sosial, por ta bo ta email-e, por ta bo ta ward'é den bo cloud. Ke men tur esaki i te hasta na bo trabou tambe por ta ta kompartí informashon di bo ku ta informashon personal. Si bo bai dòkter e ta informashon médiko. I tur e informashon digital aki, foral si bo pensa un rato di e fenómeno di cloud, eigenlijk e informashon no ta konosé e fronteranan físiko mas, e limitashonnan físiko manera nos a tin ántes. Ántes ta asina ku ora un dòkter tuma bo informashon, e ta skibier un papel, e ta ward'el den su ofisina. Geografikamente e informashon ei no ta bai ningun otro kaminda, pero awendia tin ke den su computer, por ta e tene riba cloud. Geografikamente e informashon aki por ta ta sali fi Boneiru, ta bai otro pais, por ta ta na Hulanda, por ta ta na Merka. Anto nos ta hasi un pregunta den e e konferensia aki, e simposio aki, Kon ta pará eigenlijk ku e parti aki, kaminda sin límite geográfiko, sin frontera, bo informashon digital por ta ta krusa frontera? Kiko esaki ta nifiká pa bo privacy, pa bo bida personal i pa e protekshon di e data aki? Kaminda ku por ta na Merka, nan no ta asina preokupá ku bo Derecho fundamental komo boneriano kon ta protehá bo informashon. Anto por ta na Hulanda tambe nan ta mas nan ta wak e mas tantu pa un hende ku ta biba na e parti europeo di Boneiru, por ehèmpel na Groningen, ta kiko su su protekshon ta, pero no un persona ku ta biba na Kralendijk. Ke men esaki bo ta wak eigenlijk ta e Rason pakiko nos a organisá e simposio aki, moda ku tur e personanan ku ta bai hiba kombersashonnan i e tayernan, nos ta eksplorá esaki i nos ta bai mira ta kon por mehorá e situashon kaminda ta protehá data personal den un era kaminda tur e informashon digital aki no konosé fronteranan geográfiko mas. E sipnosio lo tuma lugá riba djarason 28 di yanüari, di ochor di meinta te ku kuator i mei di atardi na Plaza Resort Bonaire. Riba djaweps 29 di yanüari lo organisá tayer pa profundisá na Coralium Hotel i Villas Bonaire. Asina Ruella Pourier, direktor CPB bes, a duna di konosé. Mañan ku ta dia di privasidat nos tin seis oradó. Nos tin den mainta tres oradó, den merdia tres oradó. Nos ta kuminsá dia 28 mainta ku e presidente di Autoriteit Persoonsgegevens di Hulanda, señor Aleid Wolfsen. Despues nos tin Frederike van der Jagt ku ta un abogado di lei di privasidat. I tambe nos tin señor Rick Bergman ku ta e presidente di e Integriteitskamer di Sint Maarten. Tras di merdia nos tin tres oradó mas, eseinan ta señor Yuri Nicolaas ku ta e direktor di e Veiligheidsdienst di Aruba. Despues nos tin Kurt Belfort ku ta di Kòrsou, e presidente i direktor di e Regulatory Authority na Kòrsou. I last but sigur not least nos tin nos mesun presidente di nos komishon ku ta señor Todey ku lo sera e dia komo oradó. E dia aki ken tur por partisipá na un simposio asina aki? Nos a hasi for di aña pasá un kampaña pa nos por akapará mas hende ku ta posibel, hendenan di sektor privá, sektor públiko, pero tambe siudadanonan ku kier sa mas tokante di kon nos ta kompartí informashon den nos parti di Reino, no solamente Reino Karibense, pero tambe Reino den su totalidat. Pa loke ta trata e workshop ku ta bay tin tambe konta nos un poko di e dia siguiente. E dia bintinuebe nos tin kuater tayer ku nos ta duna. E tayernan ta parti mainta i parti merdia. E tayernan ta wòrdu duná dor di hendenan ku nos ku ta hopi eksperto riba e terenonan. E promé ta un tayer tokante di un lèk di data. E di dos ta tokante di kon bo ta bai ku prosesonan na bo organisashon pa bo hasi nan konsiente di kiko ta privasidat. E di tres ta cyber security, pero tambe kiko ta e aspekto di hende i etika i kultura den cyber security. I esun mas lastu ta e deklarashon di privasidat. Esei tambe nos ta hasié mirando ku e aña aki nos ta pone hopi enfoke riba e deklarashonnan di privasidat. I tur hende ku por a òf kier a registrá por a hasi esaki. Nos ta masha agradesí ku hopi hende a tene haña oido i nan a registrá, dus nos ta hopi danki pa a tantu interes i entusiasmo. Ultimo simannan Kuerpo Polisial di Hulanda Karibense, KPCN, a bin ta paga èkstra atenshon na plachi di number durante kòntròl di tráfiko. Vários vehíkulo a wòrdu pará i shofèrnan a risibí but. Djesun shofèr a haña but pa manehá sin un plachi di number òf e plachinan inbálido. 64 shofèr a haña but pa manehá sin un plachi di number dilanti òf patras. 25 shofèr a risibí un atvertensia pa plachi no bon visibel òf ku no ta kumpli ku regla. Konforme e Ordenansa di Tráfiko riba Kaminda di Boneiru 2019, tur vehíkulo di motor, ku esepshon di bròmfits i motosaikel, mester tin dos plachi di number bálido i bon visibel, un dilanti i e otro patras. Kore outo sin òf ku solamente un plachi di number ta un violashon di lei. Polis ta enfatisá ku ta permití solamente plachinan original emití dor di Entidat Públiko Boneiru. Uso di plachi falsu òf mal visibel por resultá den un but òf konfiskashon. Ta konsehá doñonan pa kontrolá nan vehíkulonan mesora pa evitá gastu innesesario. Televidente danki pa sigui ku nos. Situashon den Satana Katoliko na Playa no ta na òrdu. E situashon a lanta preokupashon serio serka siudadano Noel Yanga i den komunidat. Na fin di 2025 nos a mira algun persona boluntariamente tabata hasiendo limpi dilanti na e santana aki cual ta Santana Catolico aki na Playa. Nos tur sa cu e poblacion di Boneiru, 60% di e poblacion di Boneiru ta Rooms Catoliek y nos sa tambe cu laga nos bisa 60% di 27 mil hende ta 16.200 hende catolico tin aki na Boneiru. Pero e situacion di con cu nos ta aki nan para awe ta pasobra cu mi a drenta aki den, dus nos a wordo pidi di parti di UMN Services pa haci algun trabounan di limpieza pa un situacion urgente cu a surgi di un palo cu a cay. Antobra mi a cana aki den y mi a mira rond y e situacion a preocupa mi asina tanto. Dicon? Pasobra mi ta corda awor aki un texto di Bijbel den Mateonan 23, 27, caminda Señor Jesus tabata papia cu e fariseonan di e tempo ya. E fariseonan di e tempo ya tabata e religiosonan di e tempo ya. Y e ta bisa nan, Bosonan ta alaba mi cu boso lepnan, pero boso curasonnan ta leu for di mi. Bosonan ta manera grafnan bunita blanchá djafó, pero paden bosonan ta putrí. Nos ta pará den un santana aki, bo mes ta mira kuantu bunita graf tin, pero no papia pa bo bai habri pasobra lokual ku tin den dje no ta lokual ku bo kier mira. Kiko mi ke bisa? Hopi bia, na mi opinion, nos ta hopi bezig ku apariensia i nos ta lubidá kontenido. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra un manera mi a kuminsá bisa, nos a mira. Tabata tin persona tabata limpia hasi un bon trabou na desèmber pa loke ta trata kita tera for di e muraya dilanti, pero ku bo mira aki den boso nan mes a mira rònt e situashon ta hopi inaseptabel. Manera mi a bisa kaba, tin 16.200 katóliko na Boneiru, peregrinonan. Lo tabata great, laga nos bisa, pa esunnan responsabel, Iglesia Katóliko, kisas pa, laga nos bisa, forma grupo kisas voluntariamente. Awe mes toevallig mi a mira tabata tin grupo di duanonan den iglesia meinta. Gruponan instancianan asina bo por forma gruponan bini e lugarnan aki limpia nan. Of si esei ta bira mucho dificil bo por ya laga nos bisa busca un fondo pasobra 16.200 hende cu cada un duna $5 mes bo ta suma 81.000 dollar bo por paga un instancia pa aña. X bedrag pa nan limpia henter e tereno aki den e santana aki pa asina e lugar keda un tiki mas atractivo. Awor aki mi sa cu tin varios hendenan particuliernan cu ta bin limpia rond di nan graf. Suidadano Noel Yanga ta hasi petishon na gruponan boluntario pa huntu organisá un limpiesa den Santana Katóliko na Playa, reflehando e nesesidat i kordinashon i responsabilidat sosial. Importante tambe pa esunnan responsabel, cual mi ta kere cu ta Iglesia Catolico, pa crea un forma pa haci e lugar echt limpi, pasobra e forma cu e lugar aki ta, ami ta bisa ta un disrespect pa e defuntonan aki den. Bo a comprende? Palabra di Dios ta bisa tambe den un Corintonan, un Corintonan 14, 33, cu Dios no ta un Dios di desordu, ma Dios ta un Dios di ordu. Si nos ta papia di Dios, nos ta, nos, nos, nos ta prediká e evangelio di salbashon, e mesun Beibel ei ta siña nos pa nos ta na òrdu tambe. Awor, kon por ta posibel ku nos ta bisa un kos, anto ora ku bo drenta patras òf den e e kurason di lokual ku nos ta pretendé di ta, nos ta mira esaki? Bo a komprendé? Anto ami, esei ta ami preokupashon. Ta p'esei mi kier a trese esaki dilanti pa hasi un yamada pa si tin cualkier hende cu por yuda limpia e lugar aki. UMN Services ke haci'e cu mil amor. Nos den pasado ya caba nos tabata tin deseo di haci'e voluntariamente pero nan a bisa nos Noel e cos aki bo no por bay haci'e voluntariamente pasobra ta un tarea basta grandi pasobra e tereno aki ta basta grandi. Bo a comprende? Dus bo tin mester di un structura, bo tin mester di un grupo spesífiko, un beheerder, pa sikiera eenmalig limpi'é kompletamente, anto despues djei kisas famianan mes por paga òf duna un fee na esun ku ta hasi trabou ei pa sigui mantené e situashon. Lydia Welvaart, direktor di Sosiedat San Bernardo, a duna di konosé ku mantenshon di Santana Katóliko na Playa ta responsabilidat di kada doño di kèlder, enfatisando importansia di disiplina i kolaborashon individual pa garantisá ku e santana ta keda den bon estado. Loke ta pasa ku nos santana n'e momentonan aki tin un palu di sia ku a laga bai. Su temporada mi ta suponé a yega hopi e e palu ta hopi bieu. E ta hopi bieu, di su mes el a parti na dos. E kos a duna un zonido no bastante duru el a duna ku asta pafui santana ba tende ora ku el a kai. El a hasi algun daño pero minimal. Ta tres krus a kibra, un palomba tambe ka haya schade, anto ya, kosnan minimal na kelder. Kelder mes na mes no haya kasi niun daño na keldernan. Nos a pidi instancianan pa yuda nos pa cuminsa prome cu por a dal den mi mente ta brandweer. Nan a bini berdad e mesun djasabra nan a bini pero nan por a yuda nos pasobra nan no tin e e gereedschappen te kico ta papiamentu e pa pa traha cune. Nan a bini nan a yuda si kita e palo fini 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 nei that's it. Anto loke nos op eigen krachten nos a haci ta corta e palo anto nos ta stiwa nan pa warda riba e baki di Selibon. Selibon semper a koperá masha bon ku nes, ku nos. Henter aña pasá Selibon a koperá ku nos, trese baki tur djabièrnè pa nos. Pero nan a primintí nos djabièrnè ei un kos lo a sosodé ku nos no haye. Anto ora p'esei tur e palunan ta poné. Tin reklamo sí ku tin hopi palu poné eibou, pero mi ta kere ku Ora bo ta reclama bo mester bini na instancia caminda cu bo ta haya explicacion. Pasobra no ta zomaar a corta palo anto benta nan stiwa nan. No, no. Ta naturalesa a traha. Awor e parti di mantencion den e santana. Nos a tuma nota cu tin hopi onkruid, no tin un mantencion rondó di keldernan. Ta ken ta responsabel pa esaki? Responsabel a mi pone esina aki, cu ta cada. Kada doño di kèlder, nos loke nos ta hasi ta nos ta atministradó di e e santana. Anto kada hende, laga mi duna un ehèmpel tòg, no? Por ehèmpel, bo kas, bai esei gobièrnu e pida tereno pa bo traha bo kas. Gobièrnu ta bin limpia den bo kurá pa bo, e ta bin fèrf bo kas pa bo, pero tur aña di nobo bo ta paga grondbelasting, bo ta paga bo bo belastingnan, erfpachtnan ku bo tin ku paga, pero bo no ta bai pidi e bin limpia bo tereno pa bo. Awe dikon bo ta ferwagt si Ku den Santana kaminda awor aki na aña 23 nos a subi e e e e kontribushon di ocho dòler pa 20 dòler. Ocho dòler bo ta paga pa aña. Anto to hancho vòl tambe ta paga. Nta tur hende ta paga. Anto kiko ta e motibu ku nos a hisiele? Ta pa nos por a pone un hende fiho den Santana pa mantenshon, tene Santana netjes p'e defuntonan ei. Pero kiko ta pasa? Ta masha tiki hende ta paga, anto nos mutu un hende vast e luna ke ba kobra, anto otro luna ta bisa bo no, bai buska otro un trabou. Sosiedat San Bernardo ta hasi un petishon formal na tur doño di kèlder pa akudí na ofisina i rekordá kada famia pa asumí nan responsabilidat i garantisá ku Santana Katóliko ta keda limpi. Loke ku pasa ta, meneer, Ku kada doño di kèlder, kada unu, mi no ta generalisá, pasobra tin hende bèrdat ta mantené e parti di nan kèlder bon, pero loke kada hende mester hasi ta e parti ku ta toka abo, meneer tin unu, ami tin unu, limpia di bo, ami ta limpia di mi, e santana ta keda bon, no tin niun reklamo, pero hende na trese nan defuntu, pone e ideanan te e próksimo entiero atrobe Bo ta mira nan, mi no ta generalisá ku ta asina tur ta hasi, pero den mayoria. Ku pasa dal un djis un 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 keiru den Santana mira kuantu krans bieu, keldernan bieu ku ni un tiki fèrf na nan kurpa. E hendenan, anto nos ta yama nos mes katóliko, anto esei ta un Santana katóliko. Komo un kristian katóliko bo mester mas amor pa bo defuntunan. No hisi bo defuntu benta ei den anto bai nunka mas bo a bira bek bin mir'é, pero ta reklamá si ku Santana ta shushi. Santana no ta shushi, ta yerba tin ku boso mes ku ta doño di keldernan no ta kuida bosnan kosnan. Un un kos ku mi kier a pidi tur tur hendenan ku den aña ku ainda no a bini pasobra tin ku a bini si kaba yanüari, ya nos ta den yanüari ainda, pero mi ta pidi bosnan por fabor bin paga bo kontribushon. Tin hende for di Tempu ku nan a traha nan kèlder mas ku 20 aña pasá òf mas, ku nunka mira nan kara na kantor pa bin paga nada. Wèl, promé ku bo reklamá, bin hasi bon ku bo defuntunan. Pasobra bo tin ku bin paga, pasobra e tiki sèn ku nos ta kobra ei, e tiki nan ku ta paga ei, nos ta mantené bijvoorbeeld e kuranan di Santana. Nos ta mantené e kurá ku bo mira bon yabanda tin sinusgeur, esei ta nos mes mester drech'el. E pida ku kore banda di koiman tambe tabata malu tambe, esei ta nos mes. E krus meimei, ke men ta ègt kosnan ku ta toka e kasita ku nos tin. E ta e tiki sèn ku bosan ta duna ei, nos ta nos ta hasié kuné. Pero ya boso mester doño kèldernan bini shona. Nos ta habrí tur djaluna i djamars di ocho or te ku diesdos or di mèrdia nos ta ei pasa hasi bon pa boso defuntonan. Kiko ta responsabilidat di sosiedat pa ku e Santana? Loke ku nos tin e parti administrativo, ora ku un mester tin kualke entiero, un hende mester fayesé nan ta bini akinan, anto ya e e parti ta toka nos. Mas tantu administrativo nos parti den Santana ta. Anto nos tin ku sòru pa. Televidente danki pa sigui ku nos. Pasando pa otro informe, Sentro Akseso Boneiru den kolaborashon ku Fundashon Tienda pa Konsumidó ku proyekto edukativo ku yama Wak Bo Sèn, dirigí pa fortalesé konosementu di komunidat riba manehamentu di finansa personal. Sudberta Romero di Sentro Akseso ta duna mas detaye tokante e inisiativa aki. Proyekto Wak Bo Sèn e ta algu ku nos tabata tin for di dos aña pasá nos a kuminsá kuné, nos a bai den diferente bario huntu ku Yone Chirino Felida, anto Wak Bo Sèn tin tur kos di haber ku hasi hende konsiente kon bo ta pará ku bo sèn, ki bo relashon ta kuné, ki ora bo ta sak'é, unda bo ta pone bo prioridat, ta for di kustumber bo ta reakshoná, por ehèmpel, bo ta sinti bo bon, bo ta bisa, ai, mi bal kumpra un kos pa mi mes, mi meresé. Bo ta sinti bo malu? Ha! Mi por kumpra un kos pa cheer mi mes op. Pero teniendo na kuenta ku kada biaha, kada tiki ku bo saka, bo por a hasi un mihó eskoho. Pasobra e sèn ta kaba, anto bo ta puntra bo mes na kiko e sèn a kaba. Wak bo sèn ta laga bo para ketu na kon bo ta saka bo sèn pa bo hasi mihó eskoho i pone prioridat kaminda e mester ta. Dus Wak bo sèn ta laga bo ta bai den kòntròl tambe, loke ku nos ke. Nos ke pa bo tin responsabilidat riba bo mes finansa. Ken tur por partisipá den e trayekto aki? Tur hende, asta e hóben ku a kuminsá haña un zakgeld, dus e hóben di dieseis, diesshete aña. Dikon? Pasobra mas mas yòn bo kuminsá, mas bon e ta pa bo mes pa despues na edat mas grandi. Anto por inskribí, ban bisa, pasobra esei ta bon pa nos sa tambe kuantu hende nos por verwagt. Antes ei por hasiel via telefon di 701 5274, anto por wak tambe riba Facebook page di Sentro Akseso. Ki ta e fechanan ku esaki ta bai tuma lugar, na unda i ki ora? E ta bai tuma lugá na Sentro di Bario Tera Kora, anto e fechanan ta 23 di febrüari, 2 di mart i 9 di mart. Anto e orario ta di seis or pa ocho or. Direktor di Fundashon Tienda pa Konsumidó, señora Giovanna Frans, a indiká ku e proyekto Konsumidó Konsiente ta enfoká riba fortalesé konosementu di komunidat ku énfasis riba manehamentu efektivo, toma di desishon responsabel i mehoramentu di kalidat di bida konsiente. Nos a inisiá un proyekto ku yama Konsumidó Konsiente, anto Akseso ta kuminsá Laga bisa n'e kop di e proyekto aki ta un training di mas o ménos ocho siman ku nos ta bai yuda hendenan pa evitá nan haña nan den problemanan, situashonnan di sèn òf kon manehá bo sèn, kon rende bo sèn, tur eseinan tin di haber esei. Anto pa kombatí pobresa òf problemanan finansiero ku nos por haña nos den dje dor e kustumbernan. Akseso su tarea ta prepará e hendenan pa drenta den e sobrá sobrá blòknan di training. Anto nos a pensa no bai buska di inventá e wil di nobo pero usa lokual ku tin. Anto nos no ta hasiendo so pasobra kada kete parti ku ta dumei Tin nan spesialismo, nan konosementu, anto nos a kombiná esaki pa trese un pakete kompleto na pueblo boneriano pa asina nan por ta mihó prepará riba merkado pero nan ta mas konsiente tambe di kon nan ta atendé ku nan asuntunan finansiero. Kiko nos por verwagt di Fundashon pa Konsumidó den e trayekto aki? Sí, nos ta e, dor ku nos a haña sèn pa e proyekto, nos a haña sèn pa e app plus e proyekto, nos ta esun ku ta koordiná e proyekto. Nos nos tin diferente blòknan, nos ta tèst un hende tambe ora e yega, un ki bo konosementu ta, dor bo a kaba e lès despues kada blòk, kiko bo a siña, kiko el a Yuda bo kuné pa asina bo por mira tambe, bo por bo por toets kon hende ta desoreá durante e trayektoria. Anto la mi splika un rato, mi ta bisa bo despues ku akseso ta kla, nos ta sigui ku akseso ta hasi wak bo sèn, nos ta sigui ku manehá bo sèn. Manehá bo sèn ta kon traha un budget, kon atendé ku bo asuntunan bankario, usa online banking, usa ATM. Dus duna tur ins en outs nan pasobra tin ainda den pueblo hendenan ku no ta bon den esakinan òf no sa tur e ins en outs nan di banko, esei ta wòrdu verzorg dor di MCB Bank. Anto djeinan nos ta sigui ku e siguiente blòk ora nos kaba ku esei ta derecho di konsumidó, nos ta siña E kandidatonan ki derecho bo tin den transakshonnan di kompra i benta komo konsumidó pa bo no pèrdè sèn den e trayektoria. Na bo ehèmpel, ora bo kumpra un kos ku a ku ta dañá, ku bo tin derecho bai b'e bèk, haña bo sèn ku tur e kosnan. Dus pa hasi hendenan sabí riba e tereno akí pa ora bo bai kumpra algu o bo paga tinu kon bo ta hasié. Anto tambe ora e kos un ta bon pa bon pèrdè bo sèn. Bonaire Film Association ta organisá un tayer di formashon profeshonal riba edishon i meskla di oudio pa produkshon di video. E sekshon lo keda dirigí dor di eksperto oudiovisual José Ito Martes. E lo tuma lugar djabièrnè aki na Business Park. Djabièrnè aki nos lo bai tin nos promé masterclass. Eigenlijk nos tin seis e aña aki, pero esaki ta e promé ku nos lo bai tin. E ta gaat over di audio pa tur nos local creatorsnan pa no bin siña kon pa bo master bo audio mas mihó bou di video en such. E ta wòrdu duna dor Ito Martes, e ta un pronounce guiding audio, dus e ta bai duna e lès tokante e audio stuff. Bo mester tin un basikamente konosí ku tipo di softwarenan tambe ku boso ta bai traha kuné? Un tiki sí, pero e ta e e e ta bai ta fácil genoeg ku si bo no tin masha konosementu bo por bin do mee gewoon tambe, entonces bo por siña mas tambe tokante e e proseso di filmashon i such. Anto si bo ke verbreid bo mes mas den e e e proseso aki, souiso ta mogelijk. Kiko ta e nivel ku boso ta enfoká riba dje den e workshop aki? E nivel ku nos ta enfoká un tiki riba dje ya kaba ta e e semi pro nan, pero atrobe manera bo a menshoná un beginner tambe ta super welcome, anto einan ta e tambe por transition bira drenta den e semi pro nan weri. Ki ta e kosto pa partisipá den e workshop aki? E kosto ta kompletamente free, gratis, bin numa, bin un i tur, anto despues nos ta gewoon djis borrel un ratu, sinta papia ku otro. Ya, por ta esun no ke kore bai wak tumba, pero esei tambe ta posibel, pero nos a keda un ratu anto kombersa ku otro, pero e ta kompletamente free djabièrnè aki. Djabièrnè na unda esaki ta tuma lugá? Kuantu or? Djabièrnè shete or di anochi aki na mes na Business Park. Dos artista boneriano orguyosamente ta representá Boneiru den Festival di Tumba na Kòrsou di e aña aki, kontribuendo ku komposishonnan original interpretá pa bandanan konosí. Luigino Luis Moca Molina ta interpretá Sirbi bo Nechi ku e letra i melodia di Michelangelo Oko Dab i areglo di Dwight Leoneta. E komposishon ta wòrdu interpretá djarason 28 di yanüari huntu ku e agrupashon musikal One Flavors. Sammy Martin ta bai kanta e komposishon Ban P'e. E letra a wòrdu skibí pa Lukendi Girigori i Clifford Martina. E melodia komponé pa Clifford Clepo Martina, kende tambe a manehá e areglo. E presentashon aki ta tuma lugar djamars 27 di yanüari akompañá pa e banda Queens. Partisipashon di e dos artistanan boneriano aki ta destaká Boneiru su presensia kultural i talento musikal den Festival di Tumba na Kòrsou. E anochi final lo ta djabièrnè 30 di yanüari. Ayera djaluna nochi tabata e promé anochi di Festival di Tumba aña na Kòrsou. Na kontinuashon un kompilashon di kon nos hendenan a gosa. Televidente, asina aki nos a yega na final di otro edicion di E-News di Energia TV. Nos ta gradeci bo pa bo sintonia y ta desea bo un feliz anochi.